Boas horas, nha amigu, amiga. Dipendendu di undi bu sta, dexa-m kunbida-u pa un momentu di konxiénsia, momentu di prazer prupuzitadu, un momentu di menti berdi. Si bu pode, toma un pustura di konfortu, xintadu ku kosta retu ô mésmu detadu. Basta ki bu pode respira di midjór forma y konxienti di prátika. Mindfulness sta na tudu y postura é un suporti. Ka ten lugar sértu, na verdadi, ka ten postura sértu. Na nha kazu, sénpri ki N ta faze nha prátika, N ta buska un lugar silensiozu a barulhu umanu, undi ta kore ar fresku y más puru pusível y undi N ka ta ser inkomodadu ku fasilidadi. N ta inspira konxienti di nha inspirason. Kel-li é un inspirason. N ta expira konxienti di nha expirason. Kel-li é un expirason. Inspirason, expirason. Nos respirason é un kuza ton natural, ton prezenti, ton konstanti. Ka ten vida sen nos respirason. Ka ten nos sen nos respirason. Nos é nos respirason. Nos respirason é un fonti konstanti di pas, di sabura, di armonia, di prazer, di filisidadi. Inspirason, pas, sabura, armonia. Expirason, prazer, filisidadi. Xinta y apruveta un ar fresku, puru y kalmu pode ten un efeitu kurativu, un ramedi puderozu, sen grandis kustus, sen grandis dislokason, sen grandis spera. Sima xinta y saborea un xikra di kafé, un kaneka di xá kenti, un sumu fresku di fruta tropikal. Nu pode tanbe tra un mumentu, xinta y saborea un ar fresku, prufundu, puru. N ta inspira, N ta saborea es ar fresku, prufundu y puru. N ta expira, N ta vive na armonia ku nha respirason. In. konxienti es ar puru. Obrigadu, nha amiga, amigu, pa es momentu di menti konxienti. Ki kel inerjia puzitivu ki nu kaba di kultiva ta kunpanha-u na réstu di bu dia. Ti un prósimu momentu di menti berdi.